Niezwykłą radość sprawia nam goszczenie Państwa na dzisiejszym wieczorze poetyckim Dźwięki Słów, przygotowanym przez włodawskie poetki Czesławę Dęczów i Grażynę Radzicką, należące do Stowarzyszenia Twórców Kultury Nadbuszańskiej imienia Janusza Kalinowskiego we Włodawie. Pozwolą Państwo... Pozwolą Państwo, że przedstawię bohaterów dzisiejszego wieczoru. Na początku autorki wierszy, pani Czesława Dęczów i pani Grażyna Radzicka. Dodam, że panie są także autorkami scenariusza. Zadbały również o oprawę muzyczną, dostarczając cytaty słowno-muzyczne, które będą mieli Państwo okazję usłyszeć w czasie spotkania. Poza tym przedstawiam tak, panią Sabinę Kuśmicką, lublinianka, poetka, krytyk literacki, członek klubu literackiego przy Klubie Batalionu w Lublinie, debiutowała tomem poezji Jak kropla, publikowała swoje wiersze m.in. w antologiach poetyckich przy Centrum Kultury w Lublinie, prowadzi nas w nastrój poetycki. Recytacje. Julia Łupkowska. Uczennica klasy drugiej A Gimnazjum Publicznego nr 2 we Włodawie oraz Maciej Pawluk, uczeń klasy trzeciej A Gimnazjum Publicznego. Oprawa muzyczna. Alicja Karpiuk. Liceum Ogólnokształcącego i Szkoły Muzycznej we Włodawie, Marcin Obuchowski. Brawo. Muzyk, kompozytor, dyrygent, Czesław Bożyk. Chórzysta Fletni Pana i Chóru Zieli Włodawskiej Włodaweńc. W czasie spotkania usłyszymy wiersze Czesławy Damczuk. Włodawa w wykonaniu Macieja Pawluka, Rosarium przedstawione przez Julię Łupkowską. Sama autorka odczyta utwory Reminiscencje, Tabory Cygańskie, Wieje Cygańską Miłością i Krokodyl, a wspólnie z Julią Łupkowską zaprezentują też Rzeźba. Natomiast utwory Grażyny Radzickiej Jestem, Spokojnie i Co Dalej przedstawi Julia Łupkowska. Matkę i Krwawiące Drzewa odczyta Maciej Pawluk, a samą autorkę usłyszymy w wierszach Migracje, Skrzypek na dachu i Z górki. Recytacją towarzyszyć będzie oprawa muzyczna w wykonaniu Alicji Karpiuk, Marcina Obuchowskiego i Czesława Bożyka. Serdecznie zapraszam do wysłuchania spektaklu słowno-muzycznego, do obejrzenia obrazów zatrzymanych w kadrze, składających się ze słów i muzyki, które mamy taką nadzieję, dotrą do wielu serc i zostawią trwały ślad odbitej prawdy w oczach. W rolach głównych wystąpią dziś dwie wspaniałe włodawianki, poetki Grażyna Radzicka i Czesława Dęczuk, które łączy umiłowanie ziemi poleskiej, łączy ta sama wrażliwość i chęć dzielenia się swoją twórczością z czytelnikami. Towarzyszyć im będą też młodzi ludzie ze szkół, którzy zaprezentują utwory poetyckie i umilą wieczór melodiami znanymi i lubianymi przez ogół. Grażyna Radzicka pierwszy tom poetycki Tu i Tam wydała w 2016 roku. Stworzyła w nim klimat delikatną kreską, formą rymowaną, która jej najbardziej odpowiada, w której się spełnia jako poetka. Jej wiersze są pomiędzy tu i tam, między pięknem, jakie nosi w sobie, a brzydotą świata, zapomnianymi bohaterami, pomiędzy istnieniem a przemijaniem, rozdarta między krajem a walią. Mówi w nich, że tyle jest życia, ile złapie się w dłonie, ile ciekawości świata. U ramion ma skrzydła, które unoszą ją poza linią horyzontu, żeby przyglądać się światu i go opisywać, zatrzymać odrobinę błękitu pod powieką. Zachwycił mnie jej debiut swoją niepowtarzalnością. Sporo w nim miejsca poświęca bliskim, swojej córce, matce, która znaczy tyle, co życie, a której radę zrozumiała dopiero po latach, kiedy sama została matką. Wnuk w jej sercu zajmuje miejsce szczególne. Dla niego mała muszelka. Szumi jak morze jej głosem, który wyraża troskę o jego przyszłość. Bliska jej sercu stała się ojczyzna, która została za drzwiami. Historia znaczona ciężką pracą do zmroku, bo jej korzenie sięgają do chłopskiej drogi, którą zawsze będzie wracać do rodzinnych stron myślą, pamięcią i wierszem. Z domu wyniosła prostotę i zasady i tradycje ważniejsze od miłości. Jej mała ojczyzna to słowa tycze, zapach ogniska, wiśniacze konie,
Poetka w wierszu zadaje sobie retoryczne pytanie, dlaczego ich własne podkowy nie dają szczęścia. Zafascynowana przyrodą i jej nieobliczalnością napisała takie utwory jak Sztorm, Ciężarna przyroda, Zapach morza, Mgła. We mgle można się zagubić, ale i odnaleźć. Poetce Celickiej nie jest obce. O miłości pisze najpiękniej jak umie. Dzięki niej pragnie unosić się w przestworzach, sięgać ponad chmury. W nadziei odnajduje siły do walki o piękne życie, bo ona umiera ostatnia. Oswaja demony, które są potrzebne jak wiatr żaglom, aby odróżnić dobro od zła i odgadnąć plewy. Poczuć palec Boży, który wskaże drogę i pozwoli dostrzec anioła w człowieku. Pomysł na tryptyk o wędrownym mgrajku przyszedł wraz z dźwiękami strun poruszanych przez skrzypka na dachu. Grażyna Rawicka buduje w nim niesamowity nastrój, podobnie jak Mickiewicz w Dziadach. Poprzez przerwaną ciszę spłoszone ptaki, odlatujące dusze. Czesława Demczuk, druga ciekawa poetka, również włodawianka, pisze zgoła innym językiem. Dotyka strun swoich, bliskich i znajomych. Taki jest tytuł jej tomiku, Echa Polesia, złożony z wierszy, które dziś przedstawi Włodawo, reminiscencje kresowianki i zabawnej historyjki o krokodylu. Wiele uwagi poświęca dawnym zwyczajom mieszkańców Włodawy, Cyganów i Żydów. Bo nie od dziś krzyżują się tu we Włodawie drogi trzech kultur. Tu stoją trzy dumne świątynie, katedra, synagoga, kościół prawosławny. Wieje cygańską melodią od jej wierszy, skrzypią wozy kolorowe, rżą konie, gwar cyganów niesie leśne echo. Jej zapomniany świat cyganów jest pełen wolności i pokus, tlą się ogniska z leśnym zapachem imbira. Jak wytrawny kronikarz zapisuje dawne dzieje, czasy minione, zwyczaje i obrzędy kresowian, gdzieś przeczytane, gdzieś zasłyszane. Przywołuje z pamięci praczki nad rzeką, piorące ubrania w baliach i na tarach, dorożki i zaprzęgi konne, krzyki roześmianych dzieci, biegnących za cygańskimi taborami, chleb miodowy z ulicy Kościelnej, kołowrotki, przędze i zabytki, lampy naftowe. Chwali kurz kresowianek i styl przyśpiewki, regionalne stroje, bogato zdobione haftami, wzory z sukien prababek, rękodzieło mistrzyń i małe arcydzieła. Wspomina zagładę Żydów, których nie ma już we Włodawie. W swojej twórczości ma wiersze filozoficzne, dotyka spraw, które spędzają jej sens powiek. Można o niej powiedzieć, że jest duszą i oczami dawnej włodawskiej kultury. Zapraszamy na spektakl. Tajemny akord kiedyś brzmiał, Pan cieszył się, gdy Dawid grał, ale muzyki dziś tak nikt nie czuje. Kwarta i kwinta, tak to szło, raz wyżej w dur, raz niżej w mol. Nieszczęsny król ułożył Alleluja. Czesławy Demczuk, Włodawo, stary i nowy grodzie, przeszłaś burzliwą historię. O tobie tak wiele wiem. Tutaj moi dziadowie i pradziadowie, tu mój ród, moje korzenie leżą u twych stóp. Włodawo, pięknolica, masz srebrzyste rzeki, soczyste łąki, złote pola i latem turystów wielu. Ale najpiękniejsza jest twoja zieleń, jadeitowe lasy i bajeczne jeziora. Ale droga Włodawo, byłaś też skłębiona wiatrem wojny i całej historii żydowskiej. Jesteś naszą ojczyzną, lecz już bez dzieci Izraela. Taką małą ojczyzną Polesia, w którym żyjesz i rozwijasz się przez długie lata. W tobie zupełnie zamarło życie żydowskie. Choć nie zamarła pamięć o naszych braciach. Nigdy nie wyblakną dni tamtej wojny.
bo nikt nie wytrze łez sobiborskich przelanych na karty historii. Boleść wojenna będzie przenikać przez mury synagogi do coraz to nowych pokoleń. By historyczna lekcja zagłady uwrażliwiała serca. Ukochana ojczyzno, tylko nie pozwalaj opuszczać nam, młodym, wykształconym pokoleniom, swoich granic. Ich niezłomną siłą i animuszem będziesz zawsze rozkwitać. Zadbaj o to, aby się nie oblec przykrym marazmem. Reminiscencje przeszłości. Przez otwarte okno pamięci patrzę na dawną włodawkę. Czasy minione, jakże stare, a jakby wczoraj zasłyszane. Tutaj czoło traw obmywa rosa, sufit nieba suszy, łączy twarz. Wokół szumi woda, na wędkarzy czas. Pora bydło wygnać z obór, już pastuszek hej na wzroku gra. Echo leci wokół, czy pamiętasz takie czasy? To był cokół życia naszych przodków każdego dnia. Oko dziecka mocno się cieszyło, że wełniaste owieczki i baranki gna. Z zakręconymi lokami, w rozfalowanych zapachach rzeki, te poranne anielskie głosy budziły włodawski rytm dnia. Z falą niebieskiej wstęgi ślady dawnych praczek w piasek się wciskały, gdzie nad rzeką lnianą pościel prały. Dla oczu królewski raj, a dla rąk blaszana tara, ciężka jak ołów, jak w lesie topór drwala. A wieczorny czar nieba spychał powoli purpurę w tonie wody, wyciszał udrapowaną łąkę, wznosił błogi spokój. Tylko głośno językiem laskały żaby, rechotały i rechotały nad wodą. I czasem tabor cygański kołami powozów poruszył stary most włodawski. Wtedy cyganiątka wtulone w pierś matki, cyganki usypiały za miastem tajemniczy las boski ze szmaragdowym runem. A dzieci włodawskie radowały źrenice, kiedy w południe przejeżdżał powóz w zaprzęgu konnym. One krzyczały: cyganie, cyganie jadą. A tu dorożkarz niczym Stangret wiózł pasażerów do pociągu. Ach, były to czasy nader malownicze. W meandrze rzeki piaskowe tunele, zamki, kamyki. Zamiast przedszkola wodne teatrzyki wśród gęgających gęsi i dzikich sióstr kaczek. A w domach chleb miodowy z zaczynu w dzieży. Ach, jaki zapach roznosił się po kątach izby. Jaki rarytas, jak drożdżówki pani Antoniewskiej na kościelnej. I jeszcze rozkołysany kołowrotek bujał jak na biegunach kołyska malucha. A wraz z nim ręce babć przędły długą nić z wełny owczej z nutami na ustach dawnej melodii. I smutne wieczory rozświetlały lampy naftowe jak pochodnie. Wtedy dziadkowie opowiadali wnuczętom o gminie żydowskiej. Babcie zaś
rytowały małolatom dawne kramy i jatki z mową hebrajską. A dziś pozostały już tylko reminiscencje. Hamba, Nagila Hamba, Nagila Hamba, Nagila Benismeha. Hamba, Nagila Hamba, Nagila Hamba, Hamba, Nagila Benismeha. Hamba, Nagila Hamba, Nagila Hamba, Nagila Benismeha. Hamba, Nagila Hamba, Nagila Hamba. Z cyklu Zasłuchana w serca bicie, teksty Grażyny Rawickiej. Jestem struną napiętą, uplecioną ze zmysłu, rozkoszą zaprawioną, wstydliwie przed sobą zamkniętą. Jesteś ciernistym krzewem kwiatami, dotykiem bolesnym, co rani i wabi nektaru zapachem. Bądźmy w rytmie tanga jednością, w nieobecność zapadnięci i trwajmy dla siebie nierozerwalnej miłością. Tabory cygańskie. Jechały tabory cygańskie przez ciche ulice włodawskie, poprzez most stary, drogi polne, gdzie rósł łan jary. Jechały w zielony duży bór, przez wieś Sobibór, a gwar cyganów niosło poleskie echo wstęgą Bugu, rzeką daleko. Biały świt węgle im świecił i wieczór gwiazdy im rozniecał. Księżyc niebem nockę nucił, lecz czasem wiatr i chłód noc zakłócił. Jednak zawsze w sercu była pieśń. Cygan z natury musiał ją nieść. Z radością swoje skrzypce stroił, w pan porywał, dźwiękiem kusił. I do dziś cygańska brać, choć nie z taborami, chcę grać. Więc muzyka praojców Indii wciąż brzmi i nam udziela się i w nas tkwi. Co tu daj tu na Kajtura, kamezma, dole mi roiło, a na wieje cygańską miłością. Z czterech pór roku wspomnienia, napisane tchnieniem lasu. Tamta wolność złotem, tamto łoże pełne obłoków i księżyc pełen pokus i trące się ognisko z leśnym zapachem. Jak przedwiośnia wiatr wciąż wieje cygańską melodią tamten świat. Lecz życie cyganów ma już inny los. Tamten pozostanie tylko wstęgą wspomnień i wzruszeń. Hej, a ja jadę z cyganami i o cyganeczce śpiewam. A ja jadę z cyganami i o cyganeczce śpiewam.
śpiewam. Matka, znaczy tyle, co życie, bo ona je dała. Znaczy tyle, co miłość, bo bardzo kochała. Była moim światłem, gdy u progu życia poznawałam jej dotyk, głos i sposób bycia. Jej kolorowe bajki wieczorem szeptane odkrywały tajemne lądy i morza nieznane. Potem nauka pacierza do ojca i syna i cisza w kościele, gdy msza się zaczyna. I przesłanie o życiu, że nie tylko chleba, lecz Boga w sercu i wiarę mieć trzeba. Że wartością jest praca, cnotą szacunek, a los za krzywdy wyrządzony wystawia rachunek. Twoje rady tak słuszne, lecz i trudne nieraz. Jaka szkoda, że wiem to dopiero teraz. Jeśli byłam niewdzięczna, przepraszam, żałuję. A za to, że byłaś moją matką, serdecznie dziękuję. Ty mi smutno i źle, idę w leśną gęstwinę. W szumie krzewów i traw wspomnę by dawne dni. Na spalonym przez burzę, starym pniu, lniany ręcznik rozwinę. W ogrodzie, w rozarium pochylają się kolorowe głowy róż. Siąpi poleski kapuśniaczek długo już. Rozchyliły się rośliny kosaćcowate. O dużych, barwnych kwiatach i liściach w kształcie miecza. Krzewy w miriadach barw słońca upajają się melodią deszczu. A w szumie chwiejnego zefirku roztańczone liście szepczą moją słodycz. Tylko cieszyć się miłosnym tańcem naszego ogrodu. Usiądźmy na balkonie przy podwieczorku i skropmy miłosną kroplą naszą latoruś. Jak słodki deszczyk ten rajski ogród. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Mój poetycki przekaz na temat bolesnego problemu współczesnego świata. Migracja. Jeszcze kilka starych fotografii. Jeszcze trochę ubrań z szafy. Kilka pamiątek z marzeniami. Walizka dopchana kolanami. Wybór bez możliwości wyboru. Strachem zniewoleni w pułapce terroru. Ojczyzna zostaje za drzwiami, spowita dymem pożarów łonami. Skazani na los tułaczy, ojczyzno, tak trudno ci to wybaczyć. Ludzie bez własnej tożsamości, pozbawieni domów i godności, są jak stado owiec, które wilk przegania z zachowanym jeszcze instynktem przetrwania. Żywiący nadzieję, gnębieni rozpaczą. Ojczyzno, tak trudno ci to wybaczyć. Mówią, że na krótko, że są dobrzy ludzie, często naiwnie o zbawiennym cudzie, bliżej do wolności, czekając w szeregu, chociaż nie wiadomo, czy dotrą do brzegu. Bawiące drzewa, wiekowy kościół, ponuro, mistycznie, kamienne mury, wieże strzeliste, historia w kamieniu wyryta, duchy przodków wiekuiste.
wokół pomniki milczące ciszą miejsca świętego. Zapadłe, mchem porośnięte, chroniące miejsca świętego. Nad nimi baldachim niezwykły, drzewa karłowato wygięte, starością i wiatrem przełamane, krwawiące konary rozpięte. Kolorem krwi łzawią nad grobami, wiatrem czasem lamentują. Teraz i przed wiekami zmarłe dusze opłakują. Święte miejsce, zapomniane, przeszłość zamknięta murami. Czasem ciekawy turysta przystanie przed krwawiącymi drzewami. Wiersz z tryptyku Strzypek na dachu zainspirowany kultowym filmem o tym samym tytule. Na tle szarego nieba wędrowny muzyk dach go unosi, o melodię prosi. Ręce smyczka dotykają, za chwilę struny zadrgały, ciszę przerwały. Spłoszyły się ptaki, obudziło niebo. Koty trwożnie uciekają, psy cichutko ujadają. Odlatuje dusza, a z nią melodia wibruje, dźwięczny obłok snuje. Gdybym był bogaty, to ciebie mówię, panie, grać do zatracenia, grać do zapomnienia. Skrzypek na dachu, bo wyżej jest bliżej, bliżej do marzeń, bliżej do spełnień. On tańczy jak Zorba z gwiazdą Dawida, bez opamiętania, aż do końca grania. Porwał do tańca tych, co słuchali. W tumanach kurzu troski znikają. O dniu wczorajszym nie pamiętali. W tanecznym transie trwają i trwają. Potem narkotyk działać przestaje. Biorą na plecy, co im życie daje. Pewien znany ktoś, kto miał dom i sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł. Choć majątek prysł, on nie skończył się. Wytłumaczyć umiał sobie wtedy właśnie, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Kiedy zauważysz, że ręka za krótka do czytania, a nogi zbyt ciężkie do maszerowania, gdy ci w tramwaju miejsca ustępują, a wnuki buty przed wyjściem sznurują. Kiedy liczysz każdy grosz do emeryturki, to znaczy tyle, że masz już górki. Kiedy coraz częściej odliczasz kropelki, a mocz oddajesz do specjalnej butelki. Kiedy zamiast wina na noc pijesz ziółka, zamiast golonki klej albo bułka. Kiedy dziewczyny przytulasz jak córki, to znaczy tyle, że masz już ból. Gdy coraz częściej do apteki chodzisz i nie poznajesz już kuzynki Lodzi, kiedy ci lekarz kawiki zabrania i tylko mleko możesz do śniadania, kiedy jabłka obierasz ze skórki, to znaczy tyle, że masz już z górki. Olesia ciary, pocikiek mnie i moczary. Olesia ciary, smętny to wichrów pień, gdy mroczną noc z bagiem wstają opary. Serce me drży, dzikie noga. Proszę Państwa, to był niecodzienny wieczór, który jeszcze się nie kończy. Grażyna Rawicka i Czesława Demczuk
Ze swoim twórczym potencjałem zbijają się ponad przeciętność, ze świadomością artystyczną, że to, czym się zajmują, nadaje życiu sens. Dają przykład, że niemożliwe staje się możliwe, że trzeba mieć marzenia i do nich dążyć. Mamy nadzieję, że po dzisiejszym spotkaniu odkryją się poetyckie talenty, że zachęciły Państwa do słuchania swojej duszy, do prób literackich, z początku nieśmiałych, które mogą kiedyś zaowocować wierszem. Poetki zabrały nas do swojego świata złożonego z różnych odcieni. Kazały pochylić się nad sprawami ważnymi, zarówno dla autorek, jak i dla nas czytelników. Z życzeniami, aby kreowały tak swoją rzeczywistość, zachęcam do sięgania ich tomików. Tu i tam i Echa Polesia, do wspieranej twórczości zakupionymi książkami, do rozmowy z poetkami, do dzielenia się wrażeniami ze spotkania. Sądzę, że pozostanie na długo w naszej pamięci, bo tu w bibliotece, wśród woluminów polskich poetów, zdarzają się rzeczy niespotykane w szarej rzeczywistości dzięki obecności Państwa, dzięki utalentowanej młodzieży, dzięki dyrektorowi biblioteki, pani Edycie, którym należą się specjalnie podziękowania i odkłady. W audycji wykorzystano cytaty z utworów muzycznych Coena, Adele, zespołu Neokles i Kroke oraz ścieżkę muzyczną z filmu Skrzypek na Wielu z nas nie może się doczekać. Ja tutaj mam jeszcze w scenariuszu podziękowania od dyrekcji. Tylko niestety ja mam je tylko w formie dyplomów, a to zdecydowanie dzisiaj za mało. Muszę Państwa poprosić o owację na stojąco. Zróbcie to dla mnie. Zrobiła Pani Grażyno. Naprawdę to dzisiaj niezapomniany wieczór. Dzisiejszego wieczoru była poezja, muzyka, a także były i tańce. Nasze dusze tańczyły dzisiaj tutaj blisko sceny dzięki temu, że mieliśmy okazję poczuć tą ekspresję twórczą, która pochodzi z najgłębszych zakamarków nieświadomości poety, bo tam mieszka jego dusza. Naprawdę dziękujemy serdecznie. Myślimy, że to nie jest ostatni wieczór z takimi poetkami jak panie. Myślę, że twórczość będzie się rozwijała. My będziemy gościć, będziemy przeżywać razem z paniami takie piękne chwile jak dzisiaj. Pani Grażynka przekaże podobne podziękowania, równie wzruszające, równie piękne dla pani Czesławy Dębczyk, która dzisiaj nas natchnęła trochę do miłości naszej małej ojczyzny, prawda? Do tych pięknych krokodyli nad Białym, do tej Włodawy, która czasami jeszcze ma ten klimat przedwojenny. Czasami możemy jeszcze usłyszeć dźwięki muzyki żydowskiej na naszych ulicach. Dziękujemy Pani Czesławo. Zapraszamy oczywiście w nasze mury w każdej chwili. Bardzo serdecznie dziękuję panu dyrektorowi. Niech się takie chwile powtarzają. Całemu zespołowi biblioteki. Zawsze jesteście z nami i bardzo blisko. I duszą, i sercem zawsze przy poetach i przy całej sztuce. Serdeczne dzięki. Naszego drugiego gościa z Lubina, na pani Sanity Kuśmińskiej, też wielkie podziękowania, że sprowadziła nas piękny nastrój, naprawdę. Trafny komentarz, to twórczość. Proszę nam wybaczyć, że dzisiaj przekroczyliśmy naszą działalność statutową, bo wprowadziliśmy bez wiedzy radnych, to jest Jota Radny.